أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحنان المنان. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu. Ŋa Ala jayi ka a tentu. Mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi ka a faŋ tentu, janniŋ tenturilaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Kiilaa meŋ Mansa Tallaa ye a kerekere ka a kiinaŋ daafeŋolu kaŋ, bashiran wa nadhira, seewandirilaa ti aniŋ masilandirilaa ti daafeŋolu yeŋ yawmal qiyaama. Wo kamma la, m baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, m baadiŋ moo kendoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Ka ali kontoŋ misilimiyaa kontondiroo la. Ka ali kontoŋ baadiŋyaa kontondiroo la. Ka ali kontoŋ kisoo kontondiroo la. Ka ali kontoŋ arijanna diŋolu la kontondiroo la. Ala wa hiya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kontoroo tambiriŋ koolaa, n si muruŋ Ala jayoo niŋ a tentoo kaŋ. Mansoo meŋ a ye n so siyoo niŋ jaata sahayoo la, fo ɲiŋ saŋo fele a timmata, naata ka duŋ saŋ kutoo kono. Ka Ala jayi wo kaŋ, ka a tentu a kaŋ, wo mu waajiboo le ti daafeŋolu kaŋ. Mansa Tallaa faŋo ye a daali, wa la in shakartum la azidannakum. Niŋ ali ka nte Ala jayi, ali ka n tentu, m be ali lafaa la ka ali yiriwandi neemoo la, neemoo miŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Woto ka Ala jayi ka a tentu, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo, a ka i yiriwa le doroŋ, aniŋ ka i so junubi kafaroo la aniŋ ɲaatotaa. Alhamdulillah, n dunta karoo kono, karoo meŋ kari horomariŋ baa, kari buuɲaariŋ baa, niŋ ate le mu muhurimu karoo ti. Aduŋ kuu jamaa meŋ tambita nuŋ, a wuccoo waatoolu benta karoo ɲiŋ kono, a la tiloo kontoo doolu ti, niŋ ate le mu a la tili 10jaŋ luŋo ti. Doolu be a fo la a ye Asura, ntelu la kaŋo to n si a fo ko musikotoo karoo, bari karoo meŋ i ka a fo a ye ko Muhrim, shahrullah al muhrim, Mansa Tallaa la horoma karoo. Kari buuɲaariŋo, karoo meŋ ŋa a loŋ ko horomoo karoo le mu. Wo kamma la, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم. Aba Hurayrata, Ala mu Mansa Tallaa, a ye neemoo ke a ye. A ye a filla, a ko kiilaa ɲimmaa ye ɲiŋ baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. A ko sunkaroo tambiriŋ koolaa, tiloolu kono ka tiloolu suŋ, tiloo la fisamanteeyaa maŋ tambi ɲiŋ karoo a tili 10ŋo suŋo la. Kiilaa taata nuŋ, sallallahu alayhi wa sallam, karoo ɲiŋ a ka a la tili 10 jaŋ luŋo a ka a suŋ ne. Bari a natata waatoo meŋ na, ka a fo ko niŋ Mansa Tallaa ye m baluu jaari, m be tili 9 suŋ na, ka taa a la tili 10 jaŋ luŋo kaŋ. Wo kamma la, i ye a muta Anas bulu, وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Anas ye a filla ka a muta Ala la kiilaa ɲimmaa bulu. Kisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. Anas ko kiilaa ye ɲiŋ baŋ jee, kiilaa ko: من صام أول جمعة من محرم غفر له ما تقدم من ذنبه. Anas ko kiilaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam, a ko moo-wo-moo ɲiŋ karoo a la juma foloo wo le mu bii ti. A ko niŋ a ye a tara nuŋ moo-wo-moo ye bii luŋo suŋ, Ala si yamfa i ye i la junuboo la meŋ tambita nuŋ. Anas kontineeta koteŋ kiilaa la banjewo to, sallallahu alayhi wa sallam. ومن صام ثلاثة أيام من محرم، الخميس والجمعة والسبت، كتب الله له عبادة 900 عام. Anas ko kiilaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam, a ko moo-wo-moo tuŋ ŋa tili saba suŋ nuŋ ɲiŋ karoo kono, a la araamisoo aniŋ a la jumoo aniŋ a la sibitoo, Mansa Tallaa a si i maarii so ka i joo sanji 900 Ala batoo baraajoo, Ala Taalaa Mansoo si wo dii i la. وفي رواية إمام الطبراني، maanaam at-Tabarani, a naata Tabarani la riwaaya to a ko: من صام يوما من المحرم كان له بكل يوم 30 يوما. Imaamu Tabarani a ko, moo-wo-moo ye tili kiliŋ suŋ ɲiŋ Muhrim karoo kono, ɲiŋ kari buuɲaariŋo kono, i la wo tili kiliŋ baraajoo, Ala si a ke i ye tili 30 suŋo baraajoo konto, Mansa Tallaa si wo dii i la. قالت عائشة رضي الله عنها قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام أيام العشر، معنى يوم عاشوراء، ورث الله جنة الفردوس الأعلى. Naa Ayisa ko kiilaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam. A ko moo-wo-moo ye tili 10 luŋo ye a suŋ, niŋ a tara mu Asuura luŋo ti, Mansa Tallaa si i keetandi Jannatul Firdawsi la. Wa warasal Firdaws. I si Firdawsi, Ala si i keetandi jee le, maanaa wo le mu ɲiŋ ti ko Ala Taalaa Mansoo si i harijee ka duŋ Jannatu Firdaws kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a bange niŋ ali be daaniroo ke la, ka Mansa Tallaa daani, ali si a daani niŋ Jannatu Firdawsi la. Wo kamma la hani bii, karoo le mu ɲiŋ ti, karoo meŋ ye a loŋ ko kari buuɲaariŋo le mu, kari horomariŋo le mu. Ala la kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ye a bange, Naa Ayisa la bangewo to. A ko ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam, man sama yawma Asura, kataba Allahu lahu alfa hujjatin wa alfa umratin wa ata sawaba alfi shahid wa kataba lahu ajran ma bayna mashriq wa maghrib wa kana kaman atqa 1000 nismatan min waladi Ismail wa kataba lahu 70,000 qasra fi janna wa harrama Allahu jasadahu ala nar. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ye a bange a ko moo-wo-moo ye Asuura tiloo luŋo ye a suŋ, hijju 1000 baraajoo kontoo, Ala si wo dii i la. I si baraajoo soto komeŋ moo meŋ hijita siiɲaa 1000. Aduŋ wo sotoo be koleyaa la baake. Hijji 1000ŋo, wo le mu maanaa sanji 1000. Puru hadamadiŋo ye wo baluu noo, wo te siyaa la. Bii, hijjoo 1000 baraajoo, Mansa Tallaa si wo dii i la, aniŋ umura 1000 baraajoo kontoo, Mansa Tallaa si wo dii i la. Mansa Tallaa si diiroo ke i la seede furee 1000 na baraajoo kontoo la. Wo koolaa Mansa Tallaa si malaayikoolu yaamari baraajoo safee la ite yeŋ, ka bo tiliboo ka taa tilijii. Anduŋ i maarii si munuŋ komeŋ moo meŋ ye a loŋ ko a ye kaw horeyandiroo ke moo 1000 kontoo la, Nabiyillaahi Ismaila diŋolu kono. Nabiyillaahi Ismaila diŋolu kono. Anduŋ Mansa Tallaa a si malaayikoolu yaamari, malaayika 17,000, ka safeeroo ke ite maarii yeŋ baraajoo la doroŋ. Wo tiloo la, i ye wo tiloo meŋ suŋ, malaayikoolu si baraajoo safee i yeŋ fo janniŋ i be miŋ na waatoo meŋ. Aduŋ Ala si i harijee keesoo bunjaŋ 1000 na, arijannoo kono. Bunjaŋ 1000, Mansa Tallaa si i harijendi a la arijannoo kono. Anduŋ Ala si a la kiitiyoo, Ala la balafaa aniŋ a la neemoo kaŋ, Mansa Tallaa si i bala jaatoo haraamuyaa jahannama kimaa ma. Ala mu Ala ye wo ke muumee bee ye. Wa fi hadis akhar, a naata hadisoo to koteŋ: Man sama yawma Asura ata sawaba 10,000 malakin, wa man qara'a qul huwa Allahu ahad 1000 marratan yawma Asura, نظر الله إليه بعين رحمته وكتب من الصادقين، maanaa من الصديقين. Moo wo moo Asuura luŋo i ye a suŋ, Mansa Tallaa si i joo malaayika 10000 na baraajoo konto, Ala si a ke i ye. Asuura tiloo luŋo, moo wo moo ye قل هو الله أحد i ye a karaŋ siiɲaa 1000, n maŋ a fo ka a sali de. A maŋ ke ko saloo de. قل هو الله أحد a tiloo kono niŋ i ye a noo, i ye a karaŋ noo siiɲaa 1000, Mansa Tallaa si juubeeroo ke i la a la neemoo ɲaa la. Aduŋ Ala Taalaa Mansoo si i kafu tooɲantewolu ma. Moolu mennu ye a loŋ ko i be ke la tooɲaa moolu ti يوم القيامة. Ala si a la neemoo jindi i kaŋ, meŋ semboo warata. من حفظ حرمته. Asuura luŋo moo wo moo ye a la horomoo ye a tanka, Ala Taalaa Mansoo si nooroo dundi i Maarigi to, nooroo meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata. سمي عاشوراء لأن الله أكرم فيه جماعة من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. I ye Asuura too laa, doolu ko tili 10 ɲiŋ Ala ye a la annabiyemaa baa 10 buuɲaa baa ke i ye, a luŋo benta ɲiŋ karoo tili 10 luŋo ma. Bari a be wo kono faŋ, nabiyomoolu kono, i jamaa Mansa Tallaa ye neemoo ke i ye, aniŋ ka i kisi, ka i tankandi, ka i kanandi doolu jawoolu la masiiboo la, a luŋo benta ɲiŋ Asuura luŋo le ti. Wo kamma la, Ala Taalaa Mansoo ye suwandiroo ke m bembaa Adama la, a luŋo tiloo kontoo benta Asuura luŋo le ti. اصطفى آدم, Ala ye m bembaa Adama suwandi, ka a kerekere, ka a tomboŋ Asuura luŋo le la. A luŋo benta Asuura luŋo le ti. ورفع إدريس, Nabiyillaahi Idiriisa, a bota bankoo kaŋ jaŋ ka sele Ala la noo kaŋ ka taa santo, wo fanaŋ luŋo benta Asuura luŋo le ti. Nabiyillaahi Nuhu عليهم الصلاة والسلام, a la kuluŋo sembeta Juhudi konkoo to, wo fanaŋ luŋo benta ɲiŋ karoo tili 10 luŋo le ti. Waatoo meŋ na jiyo bota naŋ santo aniŋ bankoo koto, niŋ ate le mu tuufaani waamoo la naa ti. A jiyo la sabatoo bankoo kaŋ a kaaɲanta tili 150. Tili 150, tuufaani waamoo jiyo be bankoo kaŋ. Wo kamma la, Mansa Tallaa ye Annabilaahi Nuhu kanandi aniŋ daafeŋ doolu, mennu maŋ ke hadamadiŋolu ti, Ala la yaamaroo kaŋ puru ka i bulandi ɲiŋ kuluŋo kono. Fo Annabilaahi Nuhu niŋ wolu kanata, بإذن الله, a luŋo benta ɲiŋ Asuura luŋo le ti, ɲiŋ karoo tili 10ŋo luŋo le ti. Wo kamma la Nabiyillaahi Ibrahim, عليهم الصلاة والسلام, a kanata a la jawu baa, Lamaa siiboo, a niŋ a la feere jawoo naata le mu Namruz. Namruz waatoo meŋ na a ye Nabila Ibrahim, a ye a taa ka a bula nuŋ kimaa kono. Nabila Ibrahim la kanoo kimaa kono wo luŋo la, a benta ɲiŋ karoo tili 10 le ti. Mansa Tallaa daalita, a ko, ite dimbaa, ite kimaa, i si ke kisoo ti, Ibrahim ye i sumayaa. Sumayaa ɲaa meŋ ye a loŋ ko kisoo le be a kono. Ala ko n ka n na joŋ ɲummaa muumee bee kanandi ɲiŋ kanandiri ɲaa le ma. Wo luŋo benta Asuura luŋo le ti. Nabiilaahi Muusa alayhimu salaatu wassalaam, a kanata a la jawubaa ma, naata le mu Firawun, laanatullaahi alayhi. Firawun niŋ a la moolu tuta fankaasoo kono, baa kono. Wo luŋo fanaŋ benta ɲiŋ karoo tili 10 luŋo le ti. Nabiilaahi Muusa kanata, Firawunu niŋ a la moxoolu tuta yaxankatoo kono. Wo luŋo benta ɲiŋ Asuura luŋo le ti. Wo kamma la, jii foloo meŋ jolonta duniyaa bankoo kaŋ, awwal qataratin, jii foloo, tondi foloo meŋ tondita, mina samaa'i, ka bo naŋ sansanto, ilal ardi, ka naa bankoo kaŋ. Samaa jii foloo la joloŋ bankoo kaŋ, a luŋo tiloo benta ɲiŋ karoo tili 10 luŋo le ti. Wo le ye a tinna Nabiilaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, kabiriŋ waatoo meŋ na, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye Yahuudoolu tara, i ka ɲiŋ luŋo kidimandi ka a suŋ. Kiilaa ye i ɲininkaa daliila joŋ kamma i ka ɲiŋ luŋo ɲiŋ suŋ. I ko Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, luŋo ɲiŋ mu ntelu yeŋ feetoo le ti. Kaatu luŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko wo luŋo le Nabiilaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, a kanata a niŋ a la moolu, a niŋ a la moxoolu kanata wo luŋ ne Firawuna la masiiboo la. Firawuna tuta fankaasoo kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko Yahuudoolu ye ko, nte niŋ n na moolu la hawulamaayaata ka ɲiŋ luŋo suŋ ka tambi atelu la. Kaatu Muusa mu n baadiŋo le ti. Muusa mu annabiyomoo le ti, aduŋ baadiŋo le mu. Wo tumoo ye a tara sunkaroo la suŋo maŋ faralayaa. Kabiriŋ sunkaroo la suŋo faralayaata, Kiilaa naata a bange sallallahu alayhi wa sallam, Asuura luŋo niŋ meŋ si a suŋ noo, i si a suŋ. Niŋ meŋ maŋ a suŋ noo, julu te i la. A maŋ ke i la sumbaliyaa, i ye Ala le sooki. Imma i la sumbaliyaa be ke la i yeŋ mantooroo ti yawmal qiyaama. Bari niŋ i ŋa a suŋ, baraajoo fanaŋ be i ye jee, meŋ te a sumbaloo ye jee. I be a sumbaloo kendaŋ na le, meŋ ye a suŋ, i si baraajoo soto, baraajoo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. A be wo kono Nabiilaahi Suleymaan alayhim salaatu wassalaam, a la mansayaa, Mansa Tallaa ye a murundi a kaŋ Asuura luŋ le. Waatoo meŋ na Seyitaanoo ye i munuŋ taɲooyaa Nabiilaahi Suleymaani la, ka a faŋ ke ko ate le mu Suleymaani ti. A ye Nabiilaahi Suleymaani la kolinaa taa a la nomoɲoo bulu ka a duŋ. a buloo to tili 40 kontoo la. Nabiyillaahi Suleymaani foota niŋ Ala mansa siiraŋo la. Wo koolaa mansa Tallaa naata naa murundiroo ke a kaŋ, a la wo mansa siiraŋo ɲiŋ na, wo luŋo benta Asuura luŋ le ti. Waatoo meŋ na nuŋ, n dunta Nabiyillaahi Suleymaani la kisa kono, n naata tambita ɲiŋ bundaa kacaa la le. Kaatu a ye jinna mansakewo doo le faa nuŋ fankaasoo kono. A naata wo le dimmusoo koɲoma. Dimmusoo ɲiŋ suutoo tilibulaa ka tara kumboo la. A be soolaariŋ puru ka a faa jee. A naata naa ɲinindiroo ke Nabiyillaahi Suleymaani la, fo seyitaanoolu si feŋ dadaa noo a ye baŋ meŋ be munuŋ na komi a faamaa be ɲaamiŋ, niŋ a ɲaa ye a je doroŋ, i si a je a jusoo si laa. Nabiyillaahi Suleymaani naata naa jinnoolu yaamari, i ye yiroo le sii a ye, a ka munuŋ komeŋ a wuluu faa, a ye a tara musoo ɲiŋ ka sujudi wo yiroo ɲiŋ ye tili 40 kontoo la. Wo le ye a tinna mansa Tallaa ye Nabiyillaahi Suleymaani ka a jarabindi tili 40 le ka a la mansayaa buusi a la. Wo tili 40 koolaa le, Ala naata naa a la mansayaa seyi a ma. Wo koolaa jalambatoo ɲiŋ naata bo Nabiyillaahi Suleymaani la koridaa kono. M baadiŋ musilimoolu, wo le ye a tinna ka fula kafu Ala ma, kuu jawu baa le mu, meŋ semboo warata. Bee si bori fulankafuyaa la. A be wo kono, Nabiyillaahi Ayub, a kendeyaata a la saasaa baa kono, sanji 7 saasaa, doolu ye meŋ fo, doolu ko sanji 11 kuuraŋo le mu, doolu ko sanji 17 kuuraŋo le mu. Nabiyillaahi Ayuba, a naata naa kendeyaa ka bo a la wo saasaa kono, a la wo kuuraŋo kono, wo jangaroo kono, a luŋo benta ɲiŋ karoo tili 10 ne ti. Nabiyillaahi Yunusa, a funtita niŋ yewo konoo kono tili 40 koolaa, a benta ɲiŋ karoo tili 10 ne ti. Doolu ko Nabiyillaahi Yunusa tili 1, a ye wo le ke yegoo konoo kono. Doolu ko tili 3, doolu ko tili 7, doolu ko tili 40. Bari Nabiyillaahi Yunus, yewo ye a konu nanak fankaasoo kono. Waatoo meŋ a ye a yitandi a la moolu la ko, Mansa Tallaa la yakankatoo be naa la i kaŋ, i la liimaaniyaabaliyaa saabu kamma la. Wolu fanaŋ funtita ka i buloo doyita Ala la ka tuubi Mansa Tallaa ye. Ala naata naa yakankatoo baayi, wo le koolaa Nabiyillaahi Yunus, a naata naa funti ka taa ka bula kuluŋo kono, fo i naata naa alikuuroo ke a benta a ti, i ye a fayi niŋ fankaasoo kono. Yewo naata ka a kunuŋ, a la funtoo yewo konoo kono, a benta Asuura luŋ le ti. Nabiyillaahi Yusuf aniŋ a faamaa naata la Nabiyillaahi Yakub, i benta i la fatoo koolaa la, alayhima salam, i la talaaɲooyaa koolaa, i ye ɲoo kafu ɲogo ma ka beŋ-ɲogoyaaroo ke, ba'da 40 sana, wa qila ba'da 80 sanatan. Doolu ko sanji 40 koolaa le mu, doolu ko sanji 80. Wo le koolaa mu, Nabiyillaahi Yusuf aniŋ Annabiyillaahi Yakub, i benta ka ɲoo je, wo fanaŋ luŋo tiloo benta Asuura luŋ le ti. Wa walada Isa alayhim salatu wassalam yawma Asura, ɲiŋ karoo tili 10 ne, Nabiyillaahi Isa fanaŋ bangeeta duniyaa bankoo kaŋ. Wa rufi'a ila sama'i, Nabiyillaahi Isa kototaata ka taa saŋa santo, a benta ɲiŋ karoo tili 10 ne ti. Wa tazawwaja nabiyya sallallahu alayhi wa sallam Khadijata, kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, na Khadija a ye a koɲoma ɲiŋ karoo tili 10 le. Wa khalaqa Allahu samawati wal ard wal qalam Sanfata worowuloo aniŋ bankoo la daa luŋo tiloo benta Asuura luŋo le ti. Woto m baadiŋolu, fisamanteyaa jamaa le be Asuura ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake puru ka domandiŋ taa wolu kono. Wo kamma la a luŋo, kiilaayaa luŋo sunne, ɲiŋ karoo tili 10o, anduŋ a natata ɲiŋ na karoo ɲiŋ, Ala maabe, a la tili 9 aniŋ a la tili 10o luŋo, a be a suŋ na niŋ Ala ye a baluu. Janniŋ wo te, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Mansa Tallaa la kiliiroo naata futa a ma. Kiilaa faa beleta, janniŋ wo saŋo be timma la. Woto wo kamma la Imam Bayhaqi radiyallahu anhu, maanaam rahimahullah. Imam Bayhaqi ye a ɲiŋ bange, a ko Kiilaa ɲimmaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam. Imam Bayhaqi a ko Kiilaa ye ɲiŋ bange sallallahu alayhi wa sallam, من صلى يوم عاشوراء أربع ركعات يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وقل هو الله أحد 11 مرة غفر الله له ذنوب 50 عاما وبنى له بيتا في الجنة. Imam Bayhaqi a ko Kiilaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam, a ko ɲiŋ karoo tili 10 luŋo niŋ meŋ ye a noo, i ye a ke noo, i ye arakaŋ naani sali, wo loo naanoo ɲiŋ, Alfaatiyoo koolaa, i la loo wo loo i ye Kuli Huwa siiɲaa 11ŋo laa a kaŋ, arakaŋo kono. N maŋ a fo sujudoo kono de, n maŋ a fo wurukoŋo kono, arakaŋo kono. Imam Bayhaqi, wo le ye a bange, niŋ i taata kitaaboo to i ka a fo meŋ ye Nuzhatul Majalis, wo Nuzhatul Majalis, a la kayiti 174, i be a kumakaŋo tara la jee. Imam Bayhaqi ko Kiilaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam, a ko moo wo moo ye arakaŋ naani sali, Asuura luŋo la, ɲiŋ karoo tili 10 luŋo la, a ko Ala si yamfa i ye sanji 50 junuboo la, anduŋ Mansa Tallaa a si buŋo loo i ye arijannoo kono. Meŋ ye a loŋ a be ke la nooroo buŋo le ti. Karoo ɲiŋ tili 10 luŋo, moo wo moo ye i kuu a somandaa la a luŋo la, i maarii wo saŋo kono Ala si i kanandi kuuraŋ meseŋolu la, saasaa jangaru meseŋolu la, Ala Taalaa Mansoo si i kanandi a la wo saŋo kono. ومن اغتسل فيه لم يمرض تلك السنة إلا مرض الموت. Ite maarii niŋ a maŋ ke saayaa kuuraŋ le ti, ɲiŋ kuuraŋ meseŋolu, Ala Taalaa Mansoo si i kanandi a la. Saŋo ɲiŋ kono koteke a luŋo la, niŋ i ye kalloo ke i ɲaa to ka i ɲaa kalla, janniŋ saŋo ɲiŋ be baŋ na, Ala Taalaa Mansoo si i maakoyi ɲaa dimiŋo, Ala si i kanandi wo mantooroolu la puru ka ite soto. A be wo kono la, Asuura hani kabii, m be a la fisamanteyaa le kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko Asuura luŋo, moo wo moo bala faata aliyatiimoo yeŋ, Niŋ ali ye tiimoo, i balafaataalu le tiimoo yeŋ. I ye i buloo bula a kuŋo kono, ka a kuŋo moosi. I buloo maata tii kese wo tii kese la, Ala si a ke i ye junubi kafaroo ti, anduŋ a si a ke i ye darajoo ti meŋ be sika la yawmal qiyaama loo luŋo la. Luŋo le mu meŋ ye a loŋ ko ka balafaa dimbaayaalu yeŋ a luŋo la, aniŋ luŋo le mu meŋ ŋa a loŋ sadaa bondoo luŋ le mu. Hiinanteeyaa luŋo le mu. Ka sadaa bondi ɲoo yeŋ a luŋo le mu. Ka futa ɲoo ma ka ɲoo kontoŋ a luŋo le mu. Ka yamfaa tara ɲoo bulu, wo luŋo le fanaŋ mu. Woto wo kamma la, Asuura luŋo mu luŋo le ti meŋ ye a loŋ wo le mu ɲiŋ karoo tili 10ŋo ti. Luŋ buuɲaariŋ baa, anduŋ luŋ horomariŋ baa le mu, luŋ kallankee baa le mu. Luŋo le mu koteŋ meŋ ye a loŋ ko duwaa jaaboo luŋo le mu. Luŋo le mu meŋ ye a loŋ duwaa luŋo, luŋo le fanaŋ mu, ka duwaa siyandi a luŋo kono. N baadiŋolu, a luŋo ka beŋ ka Ala daani, wo luŋo le mu. Bari n si hakilituwo fanaŋ ke jee baake. Kuwo doolu la luŋo ɲinnu kono, mennu ye a loŋ ko a be duŋ na danna tamboolu kono. A ka soto waatoo doolu be jee, a maŋ ke luŋo ti, luŋo meŋ ye a loŋ ko i maarii be wuli la, doolu ka faani kuruŋolu duŋ i baloolu bala ka i baloolu pentu. I niŋ donkiloolu walla i be feŋolu kosi la, i be duŋ na koridaalu kono dulaalu to. Ko sadaa ɲiniŋolu. Ala batoo luŋo le mu, wolu doolu maŋ tara luŋo ɲiŋ kono. Niŋ a si ke lanna tambi kuwo ti. A luŋo niisaanoo, i ye a tiloo ɲiŋ, i ye a suŋ. N na annabiyomoo ye wo le ke, sallallahu alayhi wa sallam. A ye a tiloo ɲiŋ suŋ ne. Fo a ye a natoo soto jaari. A be tili konontoo suŋ na, ka laa tili tanjaŋ ɲiŋ kaŋ. Ala la kiitiyo kaŋ, wo maŋ naa tarandi. Duwaa luŋo le fanaŋ mu. Fo ka jaŋ fahamu baake de. Duwaa luŋo le mu. Musilimoolu la jooraŋo mu duwaa le ti. Musilimoolu ka kafu ɲoo ma dulaa kiliŋo to fanaŋ neema le mu. Musilimoolu yeŋ aniŋ bankoo yeŋ neema le mu, diinoo fanaŋ yeŋ. Musilimoolu la kafu ɲoomoo ka duwaa ke, ŋanne kiliŋyaa la ka buluto yitoo ke Ala la. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko hayiroo le mu diinoo kono, hayiroo le mu musilime kundaa to. Kiilaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam: ما اجتمع قوم من بيت في بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا أنزل الله عليهم السكينة. Ka taa bula fo hadiisoo la labandulaa to. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, mantoolu nanata beŋ na dulaa kiliŋo to. Jaamaŋo kono le mu baŋ, i la beŋ dulaalu to le mu baŋ. I be Qur'aanoo le karaŋ kaŋ baŋ, imma i be ɲoo karandi kaŋ ne baŋ. Ka ɲoo yaamari, ka ɲoo fatandi. Fo Mansa Tallaa ye a la neemoo jindi i kaŋ jee. وحفتهم الملائكة. Malaayikoolu si i miniŋ niŋ i kampaŋolu la. Anduŋ i si taa feŋ kaccaa Ala yeŋ, ali la wo beŋ dinkiraa to, ali ye wo meŋ kaccaa jee, malaayikoolu si taa sindi Ala ma. N baadiŋolu, ali ŋa jaŋ moyi de. Niŋ i ko saayiŋ ali ŋa sii, wo imma ali ŋa beŋ, ŋa Ala daani beŋo ɲiŋ kono, beŋo daliiloo mu ɲiŋ ne ti. Ŋa kaccaa n na baadiyaalu, ŋa n na baadiyaa kaccaa, kuntoo be mennu teema a ye baŋ jee, ka musoolu yaamari i la futuu bundaalu to, ka kewolu fanaŋ yaamari i la futuu bundaalu to, ka dindiŋolu yaamari alifaalu buuɲaa ɲaa niŋ horoma ɲaa niŋ muta ɲaalu to, ka yaamaroo dii koreelu la i la karaŋ bundaalu to. I ɲanta ka karaŋ ɲaadii, daajika kendoo hadamadiŋo ɲanta a soto la ɲaadii. Ala ye kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam, Mansa Tallaa ye kiilaa jagii daajikoo le la. Ala maŋ kiilaa jayi ɲiiɲaata. Ala maŋ kiilaa jayi ka a fo a ye ko i darajata le. I ye londoo le soto. Innaka la ala khuluqin azim. Ala ko kiilaa, i daajikoo le diyaata n ɲeŋ. I be daajikoo le kaŋ, daajikoo meŋ beteyaata. Hadamadiŋo buka beteyaa noo tanko daajikoo maŋ beteyaa foloo. Daajikoo be beteyaa la, tawaddu'oo be soto la. Fammajiyo be soto la, i be fammajii noo la, i niŋ hadamadiŋolu be kuu kee noo la. Ɲinnu le mu yaamaroolu ti, niŋ beŋo keta ka Ala daani, daaniroo la meŋ ye a loŋ ko a semboo warata, daaniri ɲaa la n na junubi kafaroo la, aniŋ ka n faŋ sutuyandi Ala la. N baadiŋolu, kiilaa duŋ ko le niŋ musilimoolu benta daa wo daa, a maŋ luŋ fo, a maŋ waati fo, a maŋ dingiraa kiliŋ fo, a ko Ala la misiroo kono, imma i la beŋ dingiraalu to. I kafuta ɲoo ma jee, ka Qur'aanoo karaŋ jee, imma ka ɲoo yaamari jee, imma ka ɲoo fatandi jee, Ala ka a la neemoo jindi jee. Kaabiiloo kafuta ɲoo ma i benta. N na kaabiiloo be taama kaŋ ɲaadii le, bee be bendiŋ. Kaabiiloo taamaɲaa be bendiŋ. Imma kaabiiloo taamaɲaa maŋ beŋ de, ali n si a kata ŋa ke teŋ, ŋa saaji teŋ, n ka ɲoo yaamari, salimujii mutaɲaalu ka kaccaa jee, janaaba kuuɲaalu, i ka kaccaa jee, baadiyaalu, i ka kaccaa jee, ɲoo konnanteeyaa ye bo moxoolu teema, siiɲooyaa hakkoolu, i si kaccaa jee, wuluulaa hakkoolu, i si kaccaa jee, m be ɲoŋo muta la ɲaameŋ, a si kaccaa jee. N baadiŋolu, ɲiŋ ne ka diinoo samba ko. Ɲiŋ ne ka diinoo samba. Wo kamma la, ka naa ka duwaa ke. Niŋ ali ye duwaaraŋ karaŋ noo, falillahi alhamdu. Niŋ ali maŋ duwaaraŋ karaŋ noo, ali ye duwaa ɲoo yeŋ. Niŋ ali ye duwaaraŋ fanaŋ karaŋ, doolu ka a karaŋ: Subhanallah, mil al-mizan, wa muntaha al-ilm, wa mablaga ar-rida, wa zinata al-arsh, la manja wa la malja'a min Allahi illa ilayhi. Maana, seneyaa be Ala yeŋ, seneyaa be Mansa Tallaa yeŋ. Mansoo meŋ na noo be saŋ fata worowuloo ye jee la. Mansoo meŋ na noo kaŋ a ye saŋo faa aniŋ bankoo, seneyaa be Ala ye. Wo to ate le mu mansoo ti meŋ kototaata mansoo muumee bee ti. Kana dulaa te joŋ na, tintiŋ dulaa te joŋ na, sembe te joŋ na, dabari te joŋ na, joŋo bee si ɲiŋ loŋ, ka dankeneyaa ɲiŋ na, kuwo bee be Ala le bulu. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ala ko moo la kiliiroo maŋ ɲiiɲaa ka siyaa hadamadiŋo ti, meŋ ka moolu kumandi naŋ, alu naa Ala kaŋ. Alu naa ŋa naa Ala kaŋ. Ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. Ali naa kumakaŋ kaŋ bee kaaɲanta meŋ kaŋ. Ɲiŋ mu kuma bete baa le ti de. Wo koolaa ite faŋo ye ke musilimoo ti. N baadiŋolu, kaatuŋ bii, faamilii ka i kafu ɲoo ma dulaa kiliŋo to. Kaabiiloo ka i kafu ɲoo ma dulaa kiliŋo to. Doo be jee i niŋ a be kaabiila kiliŋ. Doo be jee i niŋ a be faamilii kiliŋ. Saŋo si taa a ye baŋ, ali maŋ sii noo ɲoo kaŋ dulaa kiliŋo to. Wo to wo kamma la, daajikoo doolu fanalu be jee. A luŋolu la ka a kaccaa, moo doo ka kuu doo muta mutantaŋ ti, a ye a tara wo maŋ ke muta kuu ti. A si a bula. Aniŋ a jaakaloo domandiŋ fanaŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko a keta kaabakuwo ti, komeŋ waatoo deteta baake. Bari inshallah, M be wo diyo bondi la le ka kacaa la kendeke ka a fanundi. Jee nak ɲanta ka jee fahamu baake. Wo lemu ɲiŋ ti karoo ɲiŋ na tili 10 luŋo, niŋ misaaloo kamma, wo taata beŋ teneŋ luŋo le ti, teneŋo. A ye a tara wo teneŋo, Nabiilaahi Ibrahim alayhim salaatu wassalam, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ kumoo kono, a la kanoo Namuruuju la masiiboo la kimaa kono, niŋ a ye a tara wo luŋo benta teneŋ luŋo le ti, anduŋ Nabiilaahi Ibrahim la kanoo duŋ benta karoo ɲiŋ tili 10 le. Niŋ misaali wo keta teneŋ luŋo le ti, ɲinaŋ fanaŋ Asuura karoo, Asuura la tiloo tili 10ŋo, luŋo taata beŋ teneŋo ti, i ko Nabiilaahi Ibrahim la saŋo. Bari ka dulaa kiliŋ fahamu jee, wo maŋ ɲiŋ yitandi ko Nabiilaahi Ibrahim le taa mu saŋo ti. Ala le taa mu saŋo ti. Ala le ka kayiroo ke saŋo kono, wo tanoo Ala le mu. Ala le marata saŋo la kuwo muumee bee be Ala le bulu. Woto wo kamma Nabiilaahi Ibrahim la, ka a fo ko Nabiilaahi Ibrahim la saŋo lemu ɲinaŋ ti, ko Ibrahima taa lemu saŋo ti. Hadamadiŋo taa te ke noo la saŋo ti, m baadiŋolu. Hadamadiŋo taa te ke noo la saŋo ti. Niŋ i ko Nabiilaahi Muusa la saŋo ɲinaŋ, n ko Nabiilaahi Muusa kanata Firawunu la, a benta Asuura karoo tili 10 le ti. Wo tili 10 luŋo misaali kamma niŋ wo benta talaatoo le ti, imma araboo le ti. Ɲinaŋ Asuura tili 10 luŋo benta araboo ti. I ko Nabiilaahi Muusa la saŋo, wo lemu ɲiŋ ti ko Nabiilaahi Muusa, ate la jamanoo kono, Asuura karoo ɲiŋ, ɲiŋ tiloo nankamoo, araba luŋo, a benta ɲiŋ karoo tili 10 luŋo le ti. Wo luŋ le fanaŋ, a kanata Firawunu la, Firawuna la moxoolu tunenta, Nabiilaahi Muusa kanata. Ɲinaŋ fanaŋ karoo tili 10 luŋo, a benta araboo le ti. Nabiilaahi Muusa la kanoo Firawuna la masiiboo la tiloo kontoo, a niŋ a waatoo benta, ɲinaŋ fanaŋ taa benta wo le ti, i ko Muusa la saŋo. N ko fo niŋ ɲiŋ ne mu, bari a maŋ ke ko Muusa le taa mu saŋo ti. I ye a fo baŋ Muusa la saŋo, ite maŋ a fo Muusa la saŋo, a maŋ ke punishment le be laariŋ ɲiŋ foorilaa doo ye, walla kuu doo le be laariŋ ɲiŋ doo ye jee. Hani, m baadiŋolu, ka ɲoo hakkiloo bulandi. N ko, ka saŋo toolaa, wo maŋ ke gasi ti de, gasinteŋ. Alqur'aanoo bee be toolaariŋ ne. Suratu Bakara, niŋ i si musoo finkoŋ sooroo, fo ninsoo le taa mu sooroo ɲiŋ ti baŋ? Ibrahima la saŋ, fo Ibrahima le taa mu saŋo ti? Ninsoo la sooroo, ninsoo le taa mu baŋ? Suratu Ibrahim be jee le, Alqur'aanoo kono. Fo a ye a tara Nabiilaahi Ibrahima le taa mu wo ti baŋ? Jaabiroo wo le mu hani. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i ye sooroo toolaa ninsoolu sooroo? Ninsoo doo le la kuwo kacaa programoo be jee. Ali yatiimoo le mu. Meŋ a faa banta, a baa be jee. Ninsi musoo le be a bulu. Wo ninsi musoo ɲiŋ, Ala pareta ka fondinkewo ɲiŋ bannaayandi. Wo kisa keeɲaa janfata baake pour ka duŋ a kono, waatoo te a dii noo la. Wo kacaa be jee, Mansa Tallaa ye a toolaa, a ko Suratu Bakara. Ala Imurana. Fo Imurana, sooroo ɲiŋ be jii la, Imurana be baluuriŋ ne, a te baluuriŋ. Muŋ ne ye a tinna sooroo toolaata a la? Imurana la musoo le ye tawoo taa feŋo la meŋ be a kono. A ko, maariyo ɲiŋ meŋ be n konoo kono, n tawuta ite Ala ye, niŋ a keta dinkewo ti, n be a toolaa la Abdullah. A taata ke dimmusoo ti. A ko, maariyo, ŋa meŋ jiidi dimmusoo le mu. Laysa zakaru kal unsa, inni sammaytuha Maryam. Ala, kewo te ke noo la ko musoo, n fele ŋa a toolaa ko Maryam. Abaraniyolu la kaŋo la Maryam, hani saayiŋ a ye laahidoo timmandi Ala batulaa. Suratu Nisaa'i, musoolu la sooroo. Fo musoolu le taa mu sooroo ɲiŋ ti baŋ? Kumoo jaaboo hani, musoolu taa te. Bari musoolu la iddoo be jee, musoo bulaɲaa be jee, musoo sayindiriɲaa be jee, kee taaɲaa be jee, musoo ɲininɲaa be jee, musoo la futuu naafuloo diiɲaa la a be jee, musoo niŋ kewo la alihaaloo siyaamaa a be faariŋ sooroo ɲiŋ kono tep. I ko Suratu Nisaa'i ko musoolu la sooroo. Bari a maŋ ke musoolu taa ti. Haa, Suratu Maa'idatu, kini miraŋo sooroo. fo kinoo ka digaamu le, saka a be sooroo soto noo la kumoo jaaboo hani. Nabiyullahi Isa alayhim salatu wassalam, wo le la moxoolu ye daaniroo ke Isa la. Ka a fo Isa ye ko, i Maariyo daani, a ye kini miraŋo jindi naŋ ntelu ye saŋa santo, a si ke ntelu yeŋ feetoo ti, ntelu moo foloolu yeŋ aniŋ moo labaŋolu yeŋ. A kaccaa be sooroo ɲiŋ kono, sooroo toolaata ko Suuratu Maa'idatu, kini miraŋo sooroo. Bari fo le be kinoo taa ke la a ti baŋ? N baadiŋo, niŋ i ye jaŋ fahaamu baake, i be a loŋ na wo to Ibrahima la saŋo, wo maŋ Ibrahima la saŋo ko a ti, a maŋ ke ko a taamu. Nabiyullahi Musa la saŋo, a maŋ ke ko Nabiyullahi Musa le taamu. Bari muŋ daliila saabu la i toxoo naata jee, i la jamanoo waatoo ka kana i la, i niŋ kaafiri jawoo meŋ benta a la masiiboo la, a luŋo waatoo tiloo kontoo benta luŋo meŋ ti, ɲinaŋ fanaŋ taa niŋ a tiloo kontoo luŋo benta a ti, i ko kaarisa la saŋo. Nte maalu ka a fo ɲoo ye le faŋ, niŋ ŋa hani ɲiŋ bundaa bee landi. Kaari. Bari ɲinaŋ kay alhamdulillah, ɲinaŋ mu i la saŋo le ti. Haa, ɲinaŋ i ye hayira kuu jamaa soto. I be wo fo ka wo meŋ ye fo a la saŋo le mu, a taa le mu baŋ? Wo le a tinna Ala ka diyaamu ulul albab, ulul absar, ulun nuha. Hakkili kese dunkewo, hakkili jeeri dunkewo, Mansa Tallaa ka daali ɲiŋ leŋ. I si a je i ka kumoo wuti dulaa, a niŋ a boyi dulaa loŋ. N baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ misilimiyaa, balafaa diinoo lem, ɲoo maakoyoo diinoo lem, horomoo diinoo lem, buuɲaa diinoo lem, fammajiyo diinoo lem, daajika kendoo diinoo lemu. A ka a saabu noo doo maŋ tara diinoo ɲiŋ kono, ite la daajika kendeyaa kamma, i la moobeteyaa kamma, i la fammajiyo kamma, i la fammajiyo kamma warata i la kuu to, a si a ɲaabo, ɲiŋ doo ɲaabondi a ye duŋ diinoo ɲiŋ kono, a ye a tara a maŋ ke Isilaamoo dunkewo ti. Bari niŋ daajikoo taata a keta ɲaa doo ma, i ka moo doolu le borindi diinoo ɲiŋ na. Balafaa diinoo le duŋ. Hiinoo diinoo lem. Ɲoo konoto diyaa diinoo lem. Sila jamaa le ka taa arijanna de. Sila jamaa le ka taa arijanna. Niŋ i ye ɲiŋ mazhab dunkewo moolu je, mazhab dunkewolu, a keta kaaba kuwo ti baake. Imam Safi'i ɲolu, Imam Ahmad ɲolu, Imam Hanafi, Imam Malik, ka taa bula wo ɲoŋolu niŋ ɲoŋolu. I si a tara hani dulaa doolu, i la jeeroolu ka fata, i la riwaayalu ka fata jee, i la jeeroolu ka fata, bari wo maŋ i jutundi ɲoo la, anduŋ wo maŋ a saabu i ka kuu jawoo ŋanneyaa ɲoo ye. Wo maŋ ke ɲiŋ diinoo ti. Ala batoo diinoo lemu. Musilimoolu ye siti ɲogo bala. Musilimoolu ye ɲoo muta ka hayiroo kanu ɲoo ye. Musilimoolu ye heeroo kanu ɲoo ye. Musilimoolu ye hayiroo kanu ɲoo ye. Kuu jamaa baa le be dendiŋ ɲiŋ karoo la kuwo alihaaloo la, a ka caa la. Bari komi ŋa a fo ɲaameŋ, waatoo banta naŋ ne fereŋ. Bundaa doolu be jee, n te duŋ noo la wo bundaa ɲinnu kono teŋ. Bari insha Allahu, n be a kacaa samba la naŋ ne, n na forumoo kono. Tuma doo janniŋ waati koteŋ fanaŋ na, wo be a tara noo la le tili 10o ɲiŋ tambita. Bari n be kacaa naati la le forumoolu kono, ka a yiriwandi kendeke ka kacaa. Ɲiŋ misilimiyaa mu kacaa le ti, aniŋ ɲoo konoto diyaa. N bee be hayiroo le nooma, Ala mu Ala ye n bee so hayiroo la. N bee be arijannoo le nooma, Ala mu Ala ye n bee so arijannoo la. Ala mu Ala ye n bee so junubi kafaroo la. N na Gambiya bankoo, Ala mu Ala ye a faa hayira la, aniŋ teebeŋ kambeŋ niŋ suturoo niŋ tankoo. Aniŋ musilime bankoo muumee bee, musilimoo be daa wo daa, Ala mu Ala ye hayira ke a bee ye. Ya Rabbi, ya Rabbana, n ka jankari jawoo meŋ moyi, Ala mu Mansa Tallaa ye a wulindi musilimoolu kaŋ. N baluuɲaalu, Ala mu Ala ye a sooneeyaa bijahi Sayyidil Wujudil Mustafa al Mujtaba al Hadi Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Ali baadimmaa, Yakub Sise, wo le niŋ ali ye kacaa ɲiŋ soto GRTS Basse, sila waatoo banta, ka a fo ali ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.